Kardom, kadokave aphan seme kardom pajirlo. Pini aning ve ajo seme atum non kachethan nangji pu alam abangke lalo, non abangke isi mainly abang ne topic kevan binong ma kali, ne video seme non kevan binong kali seme lason research kuri pen a video le non mai kevan kali, bonseme laso alam mai kethan me isi kenangsot nei alam a video lake kadokave atum seme han seme lat ke isi kenangsot nei alam lo, laso alam abangke ne na experience pen seme che-share po pen ajat seme ne seme chethanpo. Lapen non laso alam ke lalo, itum social media along ke-use, itum social media along penang non seme ke-viral atum dolo, ke-hit atum seme dolo, lapen even though itum along a celebrities atum seme ke-hit atum seme dolo. Bonseme laso ke-hit along pen seme penang seme hit lo. Laso ke-hit along seme monit atum hedi mane ko-ansi dak struggle nang ma, kesung nang ma, kacharchak nang ma, lapen koson ma ajat ma seme pini angton isi seme ne dak than lapo lapen nangtum seme ladak lahai a platform pen, Facebook pen kosonsi poisa kamai nangji ma lapen kosonsi mane unmon e ma itum reng unmon e ma lahai pen seme, because si chon pro ma non itum along lahai chepa-viral ajat seme laso views ajoine seme lasi itum angton isi seme laso video along pini ma chethan lap nang, ne mena experience seme ne che-share po lapen ne mena kachini an seme ne chethan po lapen pini abangke itum a video le pangcheng nang. Lasi lalo, pini abangke itum viral alam lapen kosonsi itum social media along ne isi celebrities man lo lapen YouTuber pu, Facebooker pu ajat seme itum along kosonsi itum along mane kacharchak un nangji ma. Laso charchak un nangji ma pu alam si pini ma chethan po alam lalo. Lasi penang do aning matha atum do thai, mane a views do te, mane viral te, lapen poisa kamai o te, lapen poisa le kamai me seme chethang long te, lason nang ta si kaprek kaprek atum seme, kemanai atum seme dopik an kematha atum do thai. Lasi bonseme laso angbong pen seme isi labang kesung krung alam si do dak jo keli, athe mane nang jo social media use lo pulote dak isi ining chiber ning, athe mane dak haters atum dopo lapen support atum dopo, bonseme mainly abang penang seme haters atum si nang ning dopo, monit atum ke akeme hante akheno si ining chibi pu ahok ahok. Itum along akeme mate itum akheno si kake seme ining along chibi lapen ke. Laso apot seme itum social media along video viral lo pulote itum along comment seme meme heno seme nangleji. Lason nang tak atum seme theklongpo. Non son aphrang lo seme nangklanglo, non het jong abang Kiara Timungpi nangklanglo, lata alang seme viral dundet pen lo, lasi alang seme isi inspire pen seme alang seme penang seme video si marlo, laso angbong pen seme alang ta un-e a system lo, penang atum seme kepu ta dolo. Lapen even though ke explanation atum aphan seme kheno si theklong rong ta thek ma, kaprek prek atum seme son kacharchak un-e seme dokok ti. Lapen laso angbong along seme itum along dothulang sot pen seme aphrang o chethang utit. Itum along ke viral atum seme klangpi. Kaprek kaprek seme itum ko-an itum amen cheteng ni ponbom lo jatlo, bonseme itum aphi aphi seme itum along ke viral atum dopik lapen Single Karbi Boy seme alang seme hit pik, laso atum seme lapen kaprek kaprek seme ke hit dopik lang, laso aphi atum seme lapen non aphrang rang seme dopik lang. Bonseme laso ke viral pen alangtum hedi nangchomat krai sai dil sop atum seme mane ko-ansi itum viral amonit pen lapen ko-ansi kachethang amonit hedi ko-ansi charchak nang ma jat ma seme, athe mane dak meme heno kangton dui chat dui angton isi isi alam dolapji, la-an kacharchak unji han ti alam ningje joike. Bonseme reality jongsi pholok lo pulote laso apot karchak abang sungpik sungpik an. Athe ko-an ne mane kedo kethak punon pada doso jupo. Lapen hol dam seme doso jupo. Athe mane dak yak thon mek kangton un dopo lapen lahai po an seme pen an seme karchak ni ple ajak atum abang ke Karbi atum abang ke mainly ba sona dodo. Athe mane nangle la-an theklo te ne si theklang pi di, nang de tong thek ma pi di. Mane bang alam abang arjudundelo, bonseme emena si theklang pi di, nang de lo ma ne si ketheklang pi di, lason seme dopik lang lapen. Lake obviously itum along 100% ke penang percent ke itum along si ke-ong lang. Athe mane ke lason atum si ke-ong ong, lasi ne thek mu dui, lason lo, yo, mane lasi, lason pen seme hedi, aning kepung pen seme latum ego satisfy han seme tokdunpo, jatpo, yo, lason lo. Lasi even though ne seme penang seme struggle nanglo, penang seme chetonglo, lason kepho seme angton seme thenlonglo, ne journey along seme ahut pen ke ning thak tame me, bonseme lahai an seme itum ning chekhang ning pusi, ne mena seme ajak along ning chekhang khanglo, bonseme un-edet di, lasi sorang thaksi la ki aphrang la Kiara seme alang ta dut hailo, so along ning seme alang ta ning cheberpo lapen lachot kali hala itum along Kiran Ingtipi actress seme alang ta aphrang seme un-e seme alang ta ning pung pen seme chepini dunlo, ba sorang thaksi alang ta non aphi che-realize lo lapen ke penang seme control pu seme dun nangji lapen bonseme non ne seme control lo penang seme athe dak kheno no kememe seme dopik, lasi song bom seme kadokave atum aphan an seme itum along kheno comment se vang seme itum nang bor-i nangpo, mane jongsi nang viral ingtungduk pulote kaike sitame bang haters atum abangke itum lahai alam abangke ignore thip ajakong abang do nangji lapen unvek nangji. Even though non nele science selam pulo, ne science selam lo pen ajak aning ne pum do tahai, charli pahoi pahai pu sitame ma kethek atum sitame do tahai. Lasi alangtum jongsi science thek-olo, ajat-olo sitame, masong bom pen sitame ajak atum abangke nangdet tong thek ma pu aning pum pen sitame mane nane nana khen a mistake adim sitame nangridun bor-ipo, mane chokche rem adim sitame chokchedet khangjang si bor-i dampo. Yo lason sitame mane akhen nu kiri dam bor-i dampo. Lasi song bom pen sitame ne si nangpunpo, nang ko-ansi theklo tong lahai sitame mane sonlo mane even though lason aning kepung numai sonsi vang vangpo. Lason thaksi nangtum an sitame jongsi pa-viral ji te nangtum la mainly lalo mane ego abangke itum nong chechak un nangpo lapen ke non bang nangpu tot an sitame itum ignore thek nangji labangke mainly non ne sitame ne life along struggle pen sitame ne sitame charli longlo, athe mane education pulo mane di lahai an sitame education lo, lasi education ke isi itum kitab charli chot kelo, even though sob an sitame itum education si itum ning chipi nangpo athe education ke dak failure pen charlilo lapen lahai an sitame ne non ka mistake pen an chechini sitame soteng si nangtum an sitame mistake nangnelo pusi nang che-share lo, athe mane nangtum an sitame chini apot jongsi nangtum jongsi video pen pine tungduk sitame ahok nangtum jongsi isi abang pudam itum poisa komai un man ema YouTube pen ma Facebook pen sitame. Even though ne YouTube along sitame non hetsi kelutdun lang, dak abangke nonsi 1.64 something si dolang, la-an a-K si dolang, athe ne non het jongjong si monetize un nang, lasi la-an set anke mane chinidun pameme lang, bonsitame non ne Facebook along abangke 9.8K follower sitame lelo pen, pen an sitame le arjuding hoi hoilo, bonsitame dak pen ne ko-ansi komai ma jat ma sitame nangtum an sitame subscribe nang che-share po, bonsitame exactly ke itum than longle pulo, bonsitame lalo yo, mane rengdor chit ke dolo, itum nong kom se kom average ne pudopo la itum nong private asakuri klem atum an abangke itum chepaduk pamekap te itum private atum nong ledun un starting sitame lapen starting mane subscribe arjuding hoi pen sitame itum ledun un lapen chebor-i chet pulote atum an par un. Lasi athe ne dak business te si stable abang la-an un-e, bonsitame itum nong lasi laso Facebook pen poisa longpo ajoine si pen an sitame kebonai sitame chon pro lo, athe mane kelong ta dolo, athe mane lasi kelong atum sitame dolo, lasi poisa long ma longlo lapen ahok lo, bajok atum sitame poisa longlo, laso adim pen sitame lasi career sitame cheselam un, dak Karbi video pen sitame subscribe ke long long long, bonsitame itum nong views pen kom se kom 1 lakh views man bak ke le nangji, kaike sitame limit lo, kasi la-an ka sitame kali sitame 50 abang average sitame dover nangpo lalo. Lalo pulote itum nong survive sitame unlo lapen ke jongsi itum nong la klem vek te poisa abangke vanglo, bonsitame itum nong mainly abangke ego lapen ke bang nang haters lahai an sitame itum ignore thek nangji labang main lo. Lasi support an topic sitame ne pini chethan ni ba lalo. Ne sitame approve pen longlo Facebook pen poisa long abangke lalo. Lasi kadokave sitame chepaduk me nangtum sitame jongsi son a lifestyle mate son a career nang ninghang pulote lalo. Bonsitame itum nong expect nangne, itum ko lakh lakh long abangke Karbi video pen ke, bonsitame itum nong reng un chit ke doji, example, at least 10, 20, 30,000 la-an abangke expectedly ke-ongnai sitame le unji. Lasi la-an pale han sitame bor-i bor-i pik nangpo, atum sitame ne sitame bor-i pon lang pen itum science sitame kake sitame ning cheparong pon nangpo pen chebor-i pon nangpo. Itum isi team le chematha det choklo pen a group sitame ne semar lo, lasi itum so group semar sitame lasi bor-i pon nang, non upcoming video kevan han sitame research kuri tanglo, bonsitame lason bom sitame kevan han bor-i ponlo pen experiment sitame klem bomji, itum cherap seroi nang kadokave sitame chelang sele nanglelo, haters nangnelo. Itum nong kake sitame kemin si bor-i pon nangpo lalo. Lasi bang haters atum abangke haters bompo, la-an abangke ignore han si itum bor-i nangpo. Jongsi itum sitame lason selam pute lalo. Lasi non sitame penang sitame viral atum vangpo, atum an sitame viral po, alom sitame ingsamri, ingsamri, ingsamri tilo. Athe mane hadak charchak un-elo, nachomar krai tilo. Lasi lalo mainly alam abangke, lasi laso abang kake sitame itum charchak un nangpo pini video abang, laso alam si than ni pulo lapen ke hope nangtum sitame understand ma buji pu pusi ning thelo lapen ke next video sitame chonghong dinglo, so video abangke isi itum molecules ma particles alam si itum chethan nangpo, dak han sitame ne non ma reveal avelo athe mo kevang video sitame mo itum chini ponpo. Lasi itum science topic sitame lalo, itum kethek an sitame share pon nang, bor-i pon nang, lapen ne sitame kake sitame dak kepa upgrade an si bor-i ponpo. Lalo. Lasi pini video ma la-an lo, mo kaprek video chetong nang. Kardom.